Anteriormente den e aña aki nos tabata di bishita na kas di Johnny Crana. E motibu tabata pa entrevist'é tokante echo ku el a kontagiá ku corona, covid. Nos a kombersá kuné riba e eksperensha ku el a pasa den ku covid. I despues di e entrevista ei nos a keda serka Johnny Crana i el a kue su kitara kuminsá kanta. Nos a pasa kaba un di e Programanan den kua e ta kanta abo e di dos parti kaminda Johnny no solamente ta kanta i ta toka mes tin su kitara pero e ta konta tambe historia, tin bia anekdotanan ku tin di aber ku e kansionnan ku e ta kanta. E ta nos invitado awe den e programa Herencia. Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko, miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia, sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. Ta compositor tambe no? E ta compositor cantica. Cu dishi. Cu dishi. Mi un cu dishi. Bo sa pa ken a canta esi no? No, mi sa e ta tin tambe tercio sin manera. Esei si mi sa pa ken. Tercio sin manera si. Mi sa bo sa pa ken a canta? Si, si, e kai ku ta sigurando. Ma te me cu dishi. Kai kai ke ta por, mi ku Neto kopi hunto, verdad? Bo dor ku ta traha na casino, anto e bin tur anochi den casino, su so, spontaneamente asina ke, osea tur es gaiton. Pero e e guitarra dje ke ta yen yen ficho sua. Enton no bai parti sèn bai plaza. Eh, e pasa kambia ki fichonan, bai parti sèn bai plaza. Ke bai ku dishi ku tercio sin manera ta e mesun hende? E meun gai, si, si, e meun gai, e meun gai, pero el a canta dos pieza p'e gai, osea e gai e ta haci manera, e gai cu dishi tambe, so bo bo no tin nada cu e gai cu dishi, pero ta un. Bo ta acorda un bida di tercio si manera? No. Cu dishi si? Tin tambe esun a bisa manda yama abou, manda jam pa abou ey busca caripe, no mi mi sa bisa kai cu e duele mi, mi mester bisa como. Esey tambe, dor cu mi ta kere bo mester train su cantica. Bo mester train su hende, si, bo sa mi sa mi pieza, paso dor bo ta tende nan. Anto ba graba un programa di radio aki sin bo ke bai haci programa di radio bai pasa radio o television bo tin paga si. Si bo paga pero mane mi gusta nos piesanan mane. Ma kai kai ta di disco. Si si e disco si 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 si. Manera e pieza aki ta un pieza di Paco Danche. Pa tin un cantica cu Cervantes traha cu el a graba. Oh destino cruel. Ta cantica di Cervantes pa a grab'é. Pa ta bon, esai ta otro storia. Calcura mi ta conta bo storia di Pa. Paco Catachi. Bo mira hopi hende bisa mi casá parce Doris. Ha? Mi casá parce Doris. Anto te nan ta, mi casá mas bieu Doris, no? Nan ta amiga, nan bieu pegá. Anto tur ora nan ta huntu. Ke men tur hende kere ku e ta yuka tachi. Mi mes tambe kere ku a yuka tachi. Sorry, mi ta kiba un mic aki. Mi mes tambe kere, ma tin un pakiko, despues no konsha esei. Destino cruel. Destino cruel. Oh destino cruel, corazon. Ke men Dòkter Sagrado sa komponé. Da komponé, si. Mi ke sa mi tin e long play tambe, bo sa. Den silencio mi ta yora. Nunca mas den mi bida mi por sinti mi feliz. Pero mi sa nan mi tin esai nan si mi tin busca pa mi train nan. Paso si mi coge mi guitarra mi ta canta cantica por ehemplo Ced Ride. Pero abo mes no ta compone? No no tin hopi hende compone mi no canta cabe cabe pa di mainshi. Nunca nunca. No sa tin ora bo traha un cantica espontaneo. No kere un estado di covid tambe? Ablif? No por traha un cantica pa covid por lao. Pero mi tin e cabe pa limaincho aki. Ke kai trae no cante. Cabe pa limaincho aki boy. Cu ora pon e hard disk aki ta ta llave ta. Bo sa no, paso a mi so francamente manera por ehempel bo bisa straño cu bo ta amigo cu tal persona, Calisto Coffie por ehempel no. Ta un di nos grandinan, nos ta reconoce Calisco. Ami si respet Calisto. Anto tin ora nos topa asina aki ta masha kiskeña ki li li la la. Pero e sa. Mi tin hopi respet pa Calixto. Dikon? Pasobra Calixto tin e don di komponé. No ta tur hende tin e kos no. Kantante mexicanonan ku a tene kanta bon, Vicente Fernandez, Lolo Beltrán, Miguel Acevedo Miguel, nan ta komponé no. Nan ta kantante. Ma Calixto a komponé tambe, kompositor, kantante. E mi tin hopi respet pa Calixto. E tin poko kantika bon. Tin un trupial no. Sí? E tin hopi kantika bon. Manera piensa ku el a dal un keiru rònt Boneiru. E por bisa el a kohe un computer vertala un kantika el a kopi'é. Vertala eigenlijk. Manera tin hopi kantika di mexicano ku ta Guanajuato, Michoacán, nan a pasa ku den bus hambre venezolano. Mi idolo venezolano ei tin un viajando en el bus. E pasa rond Venezuela den bus cu hende pueblo. Reinaldo Armas, Reinaldo, gran cantante, homber grandi. Pero Calixto ta traha di Boneiru. Bay Lac, bay Rincon, bay Nikiboko cu playa pabou, cu tin su ruman playa pariba. E cantica ta gampion gampion. Cosa bo si pone cu un bon mariachi, ta bisa bo Tony di come homber bay Venezuela cu no bay canta cu nos. Mi ta conoce Tony tempo. Amo na ta Pa boy Palo Encho. Bo sa ke ken a kompañá Palo Encho den e piesa aki? Ami John aki. Pasobra Palo Encho ta. E ta e ta machiká ku su kitara mi ko kome tempu ei. Mi ta biba na Rincon, mi ta sa si ta sea goitunan. Mi ku Goito masha amigu mes, mi ku Goito ku Jack. Nos ta tira piská huntu. Ta biba serka nan na kas, e kachó ku. Mamina. Anto Palu Encho ta ranja plafran. To el a bin verruba ke kantik ei. So Palu Encho ta serano. E kon nan bo bisa nan e publiko, pero mi sa paso Palu Encho, mi tin mai bisa ku Palu Encho ta mi amigu. Bon, e mes a bisa tambe. Bon, tur dia nos ta huntu. Bon, Anto. E mes a bisa un biahe tambe, su bandido ten ke ta. E dòkter, bo a kòrda e dòkter aleman Rincon? Si, Gumon. E di ku mi, ban train e piesa. Belga. Belga. Di Belgica. Belgica ta alemán, mi sa, un señora. Ah, señora. Un señora. Cuando mi di con mi, e ta biba den cas, camin cas na al kantoor por ahí, kai goito nan. E di con mi ban tan duna mujer serenata sua. Ah, ya polis, pero no. Palo hecho, que con ranchera no hay palo. Entonces, empieza aquí. No, vamos a llorar. No llores más, madre mía. No llores más por Nemencio. Quizás al fin de este mundo, Palo Encho vaya a volver. Después de tantas cosas que no he podido olvidar. Mi madrecita, perdóname. No llores mas, madre mia. Polis a yega sua, no llores mas por Demencio. Ora sa dje, ora. Sas al fin de este guera, pa lo encho no vaya a volver. Tei, tei, mi marchena, mi camisa lora. Ah, el a sigui canta dje, pasobra nan sa dje no. El di, Vaya volver dentro di dje pakico no bai. Bonita cantica. Pero el, Bonita pieza. Pero el a cera papiamento despues, no? No, el a, ta un cantica cu segun el a conta mi, el a den guera of despues di guera nan a cera, el ta cera na Aruba, el a tende den prison. Anto, e tempo e ta ciega ainda, no. Despues el a bira ciego, el a cuminsa wona, a cuminsa bai bai atrás, el a bai atrás. Despues las cuarenta aña el a conta mi, entonces Sí, vista pasó bai poco poco atrás. Glaucoma, no? Sí, el a Glaucoma. conta mi. E como nos a nos a tin un relacion cu nosotros nos a tira pisca, e ta biba na Playa Fran. Entonces nos ta bai goito cu Jack. Luego yo, yo bonguero ey. Tambor ta barí. Lo barí, sí. Na, amigo yo mi ta un tiki mabio, Jack ta un tiki mabio cu mi. Entonces yo nan a manda boto pa no. Jack a landa tin ora huntu ku mi buito te hopi skapa hoy. Hoy koy kanta mi tin usa. Bia no tira un tortuga mas grandi ke mesa aki, la era ogami. Buchi skapa no. Ku Nemesio bo kanta bo move ku hopi ku Nemesio to. Splao, nos ta move ku bo ta gusta kanta pasobra e ta tin un buki ranchera sua. Anto mi pensa bon. Nan ta traha den ka di dos o den ka prome me. Pasobra e dos ka na maniote. So no bai tardi bai traha. No bibe laman. E tempo ta cuenta seis cinco dia pa pa libi pisca sua. Te no tin pa kilo. No bai hopi gramel cu picudito si. Pegoito bende corta bende one. Tin ora tin un tortuga. Tempo nan ta imago eh. Anto ora prome bira tardi no no bin ta bai. Anto nan bai traha riba e cas. Dui, Douglas, Boito, ami cu Jack, pa Luencho. Anto e ta nan ta traha pa mas bebe ron ke traha meno. E tin un buki ranchera. Anto ami ku mi guitarra e su guitarra natural. Anto e kanta ranchera. E ta sa hopi pieza si, pasobra e tin e buki no. E tempiona e manera tu solo tu, por el amor a mi madre. Sa piezanan asina ei. Sa nos a anda hopi hunto. Tanto pa parti pisca siempre mi pisca ku nunca. Pero na Playa Fran ke mi keda un cuatro luna ahí cinco luna ahí goito. Biba na Rincon no. Ta goy polis mi busca mi manda mi San Martin. Pero ta te yongo yara no. Pero esei despues ku bo biba Kòrsou? Despues ku mi biba Kòrsou si. Nos tin nos nos tin nos artistanan si John. Bo sa ami aprecia nos hendenan boy. Aunke tin poco hende tin mane mi bisa bo abi te pe di pipi di papa no. Pero tin poko hende semper nan ta plaats bo un kaminda robes. Ta manera ora mi a covid. Mesora mi ta tur kaminda di mas malo den tur buraku mi ta ta. Esaki ta mi kueba so. Manera un lalan tambe. Criselda bo sa. Am lalan la renda. Bon lalan la renda. Para bon. Teo ta maestro. Pasobra Teo ta skibi un tiki muzik lesa un tiki muzik. Bo bisa hopi. Victor tur ora bisa la gana pasobra e leerling tin tin mester gana e maestro. Pone maestro no ta bon. So Victor bisa tur ora, ay skep mi gana skep man. Paso e asina mi sta tambe wone. Mane ami gana hugo keus, paso e leerling mester gana e maestro. Teo ta bon, pero ku ta pa lalang la renda, sin ta pa Teo no ta tin tipico boneriano. Paso ora ku yuda mi, Tony Manolin. Tony Valentijn. Valentijn. Ta nan ta tipico boneriano, tabata tin por ta un otro nomber. E conjunto gracioso. Gracioso, un cos asina. Anto, ora ke amba e muri ta mandolin ta toka. Nta in toka ma Teo no ta toka den mandolin. Un kos Julian Coco semper bisa mi, e no ta komprende kon Teodorus por toka mandolin ku toka kitara. Pasobra kitara enteramente otro. E pone su mandolin abou ku e no toka manera ami, toka klasik. Teo, kos ku mayoria tokadó di klasik no por hasi. Teo kue mandolin, toka mandolin. Kot aime aime, ami bo toka mandolin. Pasobra ta muchu aime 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 no. Teo si. La lan ta ta komportá kantika La lan tabata e homber di bos. Su kuarta smak, train, disiplina. Boy, mi a traha seis aña den kasino. E homber a toka 35 aña na Hotel Bonaire. Mi a traha 32 aña konsekutivo na Bopec. E homber a toka 35 aña, tin bia dos bia pa siman, tur djabièrnè sigur ku grupo Kibracha pa balia. Awor mi ta wak sigui un poko di rekordando extra ku Ta kosnan baloroso bo ta, no manera yubi, yubi Frans. No ta siña balia, seka Wancho Smith? No, seka Chabe. Seka Chabe, no? Si. Ahora bo me pregunta be si bo sa, pero mi ben, un ta seka Wancho Smith, pasobra e tempo nan ta no ta acorda di Wancho Smith ku Chucky nan, Wancho Smith ku Chucky nan, e no modi bisa. Chabe siña nan cuadrilla ku tur e manera. Bo komprende? E a pone nan den praktijk, el a pone nan ku kibo ki bibacha, duna nan cachet. La polish nan ku tipiko boneriano. Tin ora bat'e mi mi amigu mi esun ku ta bibi na Bastoya. Ah kiko kiko mi bai kiko mi bai ku tipiko boneriano. Tur kamin ku ta tin ko gobièrnu nan ta den. Hopi hende no mi no bisa probechá no e palabra no ta kuadra. Hopi hende a biaha komo representante di pueblo humilde aki i komo músiko di pueblo humilde aki. Tin la landa cual e un cantica no Criselda. Criselda si. Sa si bo sa? No bo sa dicon atrobe mi bin e pieza di crioyo na ahi dor ke a bira coro cu pregon. Ah sa ke. E tin esun ka bisa di pariba kico cua pariba te esei mi Criselda to. Pero bo sa mi ta dedica tempo na nan no pa menosprecio la cosa como Dios ta bon pero ta pa Dios e aanpak. Pone, mane, pa mi toca un pieza dificil di Javier Solis, a mas facil cu mi toca un pieza facil, por ehempel, Buchi Juan Felipe. No cu mi no por toqué, ta toqué. Buchi Juan Felipe a cuedo Juana, tira nan den bronce en Cuba y wak nan pa landa. Pa tiende, mester tiende, no por e cantica tin smaak, no. Pone, mane, tin ora cai cai me tien cohi. George cu tur ta, le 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 lai la, na, cuando e ba canta nan den barigo ta bo, ora ba canta no. Ni cuando le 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 laila pafó. Pasobra ke le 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 laila bo mes a bin zoya dop yanga dop nan hap daaruit. A bai yama pastor ku polis. Ta e te kos ei mi no ta gusta, no ku mi no ta gusta, mi no por hasié di nos folklor. Esei ta e koló di nos folklor. Manera kompa Papachi i kompadre bisa tur ora, kuarta sali, kuarta kuminsa, kuarta kaba. Ningun pida kos den dje. Awor nan a kuminsa ku risha pi ku kuarta. Tin un piesa ku nan yama un instrument brasilero ta un instrument portugues cavaquinho. Ta un pie ora bo tende piesa zamba nan ku tin un kos tin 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 den dje ei manera ku risha hasi su kuarta ei ta un cavaquinho e koi ta. Ta un instrument pa prim kuné zuiver. Brasileño. Oh Johnny pa nos termina tardi ki nochi ta sera. Bo ke bai? No, prome mi bai pa bai tin maruga mas. Ba mi ta toka un piesa pa bo prome bo bai? Si, pero mi tambe ke un piesa kuma ki bo ke toka pa mi? Of No, bo tin mas di pidi mi tambe toka un kopa bo no. Mi ta ke tog un. Pa bo sa ku mi ta ami ta un fanatiko di Popo Ricardo. Ta koe covid bo so bin graba. Pa bo mira no, pa mi bisa bo e amo ka kanta aki no. Luna pasá e por a papia. Pa boso sa. Luna pasá. Kantamento a yuda Ebert. Kantamento a yuda mi hopi. Mi kanta den hospital. Kanta Boneiru, kanta grandi bo ta den hospital anto ni stem so. Kant'es. Mi yama Reno pega den Reno di come ome ne ba grita e ba kaba ku tur airo. Mi di grita aki pega mi pega ni airo no. Esta Julio Abraham. Como sta di mooi? No, Popo Ricardo. No entendemos. No sé, no, aportame me cantó otro cosa, pero no. No, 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 no. Voy a decir adiós a los muchachos. Nace den Caribe, riba un suelo antillano. Si estudia y educa con respeto y honradez, defendiendo cual alma y culpa su Boneiru, trágicamente desgracia acompañé. Su lucha incansable pa mejoranza de Antillas, si nunca importele su vida y su salud. Nun playa, un Pasco menta, nun playa di Boneiru, den plena juventud morto arranquele bai kuné. Antilla mas Boneiru no por lubida bo, den nos memoria lo bo surgi semper bai, e pueblo di Boneiru no por cansa di yora bo. Adios pa semper don Julio Abraham, su lucha incansable pa mejoranza di Antilla. Si nunca importele su vida y su salud, defendiendo cu alma y curpa su Boneiru, trágicamente desgracia acompañé. Y amas Boneiru, no por lubida bo, den nos memoria lo bo surgi semper bai, e pueblo di Boneiru no por cansa di yora bo. Adios pa semper Don Julio Abraham. Bonita cantica. Muy bonito. Mi tabata canta e pieza na Curaçao e dia no bai ei. Ta dal Julio Abraham. Pero politicamente, door di politiek, nan a mata Juancho Eroskin, nan a mata Julio Abraham. No na morto, no personahe, e cantica. Homenahe na Juancho, homenahe na Julio. Mi tin ei. Pasobra mi autorista mi ta, padrino mi casa, Tony o Julio. Mi gusta broma tambe mone. Si mag. Pero esaki mi ta bisa bo. Awor un di e mihó amigunan di Julio Abraham tabata Medardo de Marchena. Kiko? Mara ke Tom? Dada. Ato tin un tin un kantika di dje, mi ta kòrda ku Ton a konta mi ku ta tin e teksto original riba un papel di sigaria. Anto. Na na mekor di Rosa Maria Vestia ainda. Si, te kantika bira masha. Popular, si. Daniela Santos a kant'é. Si. Tur kantika mi gusta masha. Si, mi sa bo gusta. Mi ta kòrda un biaha nos a invitá bo na Flamingo Beach, bo ta kòrda? Si, nos a kant'é na Flamingo Beach i na Monument tambe, no? Monument. Bo ta kòrda? Pero bo sa dikon, grave koki, bo sa koki nan di maisa. Bo gusta bula waya. E kantika mi ke men, no ku bo gusta bula waya, pero e bo gusta bula waya, e kantika bula waya. E asi bo rekorda ayen kono, pa ku bula ku tranke yato tambe awe. Ken a manda mi bula waya, ken a bisa mi bula waya, ta dushi bula waya, kuchi kuchi bula waya, para kanti waya. Ay mami hermosa, su cara ta bonita, su curpa tin colebra, Guayanta ta hami, guayanta stroba mi, Como mira ta comsa bula guaya, Ken a manda mi bula guaya, ken a bisa mi bula guaya, Esta dushi bula guaya, bula guaya, cuchi cuchi bula guaya, Ta bon bula guaya, ken a bisa mi bula guaya, bula guaya, Manda mi bula guaya, Boso mester traini con aki. Bula guaya, Esai ta Medardo ku e ko ko. Medardo ku ken mata den kampamento. E antiano, e antiano tabata tin un. Pierre Lover. Pierre Lover tabata polis. Te mester a warda nan pero. Si, e ta schutter toch? Si, Politie. Di Aruba tin un meneer ku yama Calino, Calino Hoek. Hoek, no, no sera, pero si. Si, anto di Kòrsou ta tin ta ku yama atrobe? E. Amna ku Pens Gabby. Si, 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 nan tres nan ta. Pero nan igual nan e pies aki bou. Mi gusta su cancionnan. Esaki ta Pierre. Ma nabora bo hopi na bo ke pos pa bo bisa mi lubida e kos. Mi sa ku kuater binti ta poko sen ma mi ta sinti mi bon perdri. Ay Marionita. Dushi negrita, bo a namorá mi pa triminti. Ai mi negrita, dushi negrita, bo a bandoná mi pa mi bashí. A guera ta bai kaba, lo tin trabou. No bin roga mi, bin banda bou. Paso mi ta sokete di bolbe kai Con kashopete sin nada den Men ta bisa sin nada, e bisa ku nada den Ku nada den Ay Marionita, dushi negrita Pa namora mi, pa triminti Ay Marionita, dushi negrita Pa bandona mi, pa mi bashí. Na Extra nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko, miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. Pierde un poco pieza bonita. Trio Perenal, Perenales. O sea, ken Perenales? Perenal. Perenal. Ta e nomber di Julio Roy, Pierre Lover, Julio Roy. Anto cu ta tin mas, ah, es un ma entrevista tal Jules de Palm. Jules de Palm, si. Mi tin e CD original. Jules Palm. Jules Palm, si. No, Palm, Jules Palm. E cosa duele mi cu sa. Julio, Julio Perenal. Julio Perenal. Julio Perenal. Julio, Pierre, anto cu René de Roy. René de Roy, si. René de Roy o de Roy, algo así. Mi cumpra dis, no cumpra, mi haña regalo via Tica di Aubrey di e yu di Pierre, Pierre Junior, cu tambe bin fayece, te trae disco. El a trae cu na homenahe na su tata, osea ta baista, ta biba na Hulanda, e ta e ta dialisa nier cu neme, te suña poco manera el a muri, el a fayece. Bo di prome kesai el a mi sa di unda e cos a sali, pero Tica a trece un CD pa mi cu Pierre a manda regala mi. Si mi conoce ka duele mi no, mi conoce tampoco. Pero mi gusta mi pieza di nos pieza. Si mi cuminsa con ese trae mi caba. Pero si mi cuminsa con chimbeia tampoco mi ta caba. No confia Laura. Mi ta trae otro pieza nei. Ayer a sali cas pa bai un fiesta na Caishon Chen. Prome cu m'a sali cas m'a dal un awa di tamaren. Ayer a m'a sali cas pa bai un fiesta na Caishon Chen. Prome cu mi a sali cas m'a dal un awa di tamaren. Ora m'a yega dja tur hende ta haci pret. E topico di momento ta Serafina den jet. E topico di momento ta Serafina den jet. Pasa paribi cas ma dal un peter se cayeri. Para un rato na bar el a ofrece mi un wawa berry. Pasa paribi cas ma dal un peter se cayeri. Para un rato na bar el a ofrece mi un wawa berry. Ora m'a kita bai, bai felicita Shon Cheng. M'a sinti ke wawa berry a bruha ke tamareng. M'a sinti ke wawa berry a bruha ke tamareng. Anto ta culpa de tamareng, ta culpa de tamareng, ta culpa de tamareng. Dolo y barrica na kai Shon Cheng. Era balia cu fita, fita mira mosquita, fita sin que oló, pero también aguante dolor. Anto ta culpa de tamareng, ta culpa de tamareng, ta culpa de tamareng. Dolo y barrica na kai Shon Cheng. Culpa de tamareng, culpa de tamareng. No por sinta te mañan. Pero tin un cantica tambe, Awa cu Tamareng. Sí, piedra, piedra cu tamareng. Piedra, piedra. Daniel Santo, all di seco y bon, da. O sea, kechi, sí, pasobra. Kechi, cantica kechi, no? Así kechi la sea, no sabe graba y nada, mi ta corda. Sí, sí. Ami. Kechi ta gusta cu te caminsa, te eso y ta keda neuria. Kechi, eso tiene nada que ver para kechi. Bon amigo tío John, mi tío. Mi tío, mira, Vamos, es que tío John la. Piedra, piedra cu Tu ya mira, ves kechi cu tío John. John. Cantica ni texto, ta. Sí, Daniel Santos se por nombre, pero Pero no sa nada de pidi. No, no, no. Paso kechi te te a piedra piedra ku tamarijn so. Piedra ku tamarijn, palo palo ku tamarijn. Pero despues nan a kanta yen ko ta kita e originalidad. Osea jammer ken ta ahi mas pasobra e por a bisao ken mas por bisao di pies ei na Kòrsou. Pasobra e pies ei na Kòrsou ya. Ken tin biu na Kòrsou? Jose Rosales a muri. Ta chin so keda chin. Oswin Beia. Oswin por bisa bombo kati no. Mane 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 Makai na kita. Makai tu ku nos ta e ultimo hende ku a entrevist'é ami ku Gary. Makai por iglesia? Sí, despues di ahí. Gary anga lama mi su no pa. Sí, la Gary ka ami ku Gary. Llama aki bo manda Patrick si ke la ninga bai. Ken? Patrick, Patrick bo brother. No, pero ami tambe ke men di Makai tambe ta un homber úniko. Bon piesa boy. Mi ta kòrda mi sa kita pret ora nos un trek o wisga dikra e ta e ta kontestá nan kantá. Ta pasa un trek Ah, sí, sí. Bros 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 Sí. bros bros m'a yega. Bonito piesa piesa esa. Sí, pasobra e tabata e ta traha den panaderia no. Llama llama mi kampaña Mi kampaña ta barbero tambe. E ta tira ta panadero. Barbero loko. E ta konta nos. Sí, Makai. E ta e ta konta tambe esei super jolly. Sí, sí, sí. Esei no se kon sa, bo sa dje mi dje. Ah, bai bai, bo pida, bo pida, pida. Bai kuminsá. Despues di un weekend nos sali Aruba un karta di super jolly. Sí, algo asina. Doli bo sa m'a bira malu, ta den hospital dokter a manda mi, ta den hospital mi ta skibi be karta ki dui manda sèn pa bo super jolly. M'a manda un kontesta pa mi, esei e gosa kuenta di Calypso lento, manda un kontesta pa mi super jolly. Mi por ta toka e ritmo. Ta su yunan mes tabata forma koro. E ta konta e promé. Ma sí, paso ta homber grandi i papia di famia Prudencia no. Ta amo bo amo nan grandi e tata di Win, Win bo amo grandi Erwin Prudencia ei Win zona bo mandolin muchanan ke tende bo mandolin ta un amo grandi amo ei Makai Prudencia e por pasa mane nan di amo Makai bisa feachi bai bisa feachi abo gana semper ku Makai ta famia Prudencia ta un famia grandi musical na Kòrsou no ta por nada Win a bai studia na Hulanda mi ta kòrda su nòmber su tata su tata mi a bisa koki paso Dor di amigunan di kitara, mi amigu Renaud ku Brucheney, mi a bira amigu di hopi hende na Kòrsou. Amigunan di kitara, ku koe finita, ku mi ta konosé Jose Rosales esaki, e gai komportabel, bo a kòrda e gai, koña me e gai gustashi di di nada tin koe finita, e komportabel. Pero anyway, e gai a muri basta tempu kaba. Ora nan a bai trae booster pa Julian Coco, Anto riba Julian Coco su añ nan no ta bai Kòrsou mi wete. Nan a bai desvelá dus e booster, no e booster a traha ainda, e proyekto. E gai para Birsing. Nan a manda un invitashon pa mi espesial. Julian Coco ta bisa dui baina grandi, oh masha pret me. Anto nan prome ku kos entre kos nan a nos a bai wak un pida pelikula pasobra na Luna Blou un pida proyekto un pida pelikula di tempu nan ta yong anto ai bo a mira e tata di Erwin Prudencia ta su kompader pasobra aparente e padrino di Erwin segun mi anto e yama Erwin den un di ultimo nan Erwin na Hulanda el a yama Erwin kompañe den un piesa anto e bisa Erwin toka pasobra mi sa ku bo por si no mi a yama kompader bo. Mi ta kòrda nòmber di tata. Anto asina bai biaha e sa hopi kos di e famia Prudencia. Anto Julian Coco mi bisa ta hasiña i mi por bisa kua di fecha mas awoki. Pero e ta hasiña huntu ku Frans, ken e? Si, Estrella Caribe. Alejandro Frans. E hasi aña huntu ku Yandy. Anto nan a pone fiesta di, nos mi por a bai pasobra no mester a bin Boneiru. Nan a organis'é ku Juliana kai Renault na kunuku di Renault, anto Yandy su manisé na Club Boneriano segun mi. Nos a tin invitashon pa bai nan pero mi por a keda Kòrsou mas. No ne? Anto Julian ku e bai no gano. Bo gai masha masha chistoso mene no. Bo papia un kos Julian bo tin bo se tuma e na malo pasobra koe bo palabra bira e no koda bo kuné. No ne? Anto nan a nabegá hopi no. Julian su story largo eu kompao gateiba na ei. Gateiba no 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 hopi nan peligroso toka guitar bom da no. Pero mi a lanta mucha na Kòrsou, no mucha, den un traha na Kòrsou mi konosé gateiba ku su truki pan. Yo tin antigua gateiba tambe. Bo sa dje? Pierre Love na ki Mi konosé, bo sa duel mi ku mi no konosé kantikanan di no no kateiba. E trio trio melodia. E otro un. Di kon yama yama bo? Yama mi konosé na piesa nan. Nan den klep nan laga sa mi den kama sin korchon. Bo ta wou mi? Ay Dios. Den clip nan laga sa mi tin cama sin colchon tin ke mi pera na bo man bo ta un homber sin balor e lora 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 redador no koe me erkimo Candelaria tambe ta un de gai bieu na di Kòrsou bon kon se piensa ki bai prome bai. E piensa ki e klòp a weo Kòrsou den e tempu nubia kayente den bida friu. Hende inocente cruzando riu, riu di miseria, riu di pobresa, riu yen di olanan artificial, olanan grandi, olanan traha cu barcu lujoso ta provoca den mi canoa. Mi ta wanta tur sla i den silencio mi ta observa. Disa mi cara na laira, wiri wiri ta cai, dararidararara, diridirararai. Nos no, nos, nos ta drive nos queremos ni cu nos man. Como se piensa chimeia? Mi canoa. Sí. Hola, mi canoa wam. Tu biaha subi ba tende pieza na enton. Wiri wiri ta kai i den silencio tur ta bula bai. Chimeia un bunita pieza. No confia lora. Ha, no confia lora. Ramosita ne bai na Kòrsou la dala, no confia lora. Anto ba tene lora grita den background. Kwa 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 kwa. Chimeia. Eh, auna, sabe nos, nos tin hopi pieza bon. Bo conoce pieza di pa? Esun ka bisa Paco Danchi eigenlijk, no? I sa ke trae asina kant'é. Te adoro mi amor, mi ta bai desconsolado, sin esperanza di bolbe mes mañan. Hopi hende kant'é, pero tin e di Paco Danchi tambe, ku gitara. Puntra mamachi, siña bo moda di trata bo yon komun. No ta bala pene bon koló ni bon kabei, e denti oro ku m'a regala bo no ta kos di papia pa pueblo ngaña sa. E denti oro ku m'a regala bo no ta kos di papia pa pueblo ngaña sa. Segun mi Rudy Plata tambe tin e pies, ma tin e di dancha ku pa. Si e tras, segun e tras di Mi sa ku ta bo. Nan grab'é, Hoiko. Goi, Hoiko, si, si, grabacion di Hoiko. Mi sa ku ta bo, ta otro banda. Si, Hoiko. Ta bo so. Sai si. Ah, kuma keda de bebe si. Sai si. Sa usa kante pa Betty no. Betty você para para de. Oh, oh, é Johnny Johnny. Ah, why? Betty você para para Bo sa kuantu tempu mi tin sin toka gitara asina aki? Ta bo pone mi toka gitara. Ta bon no. Ku enter mi alma, ku enter mi vida, ta asina mi ta stima, mi ta bo so mas stima, baki tur circunstancia i te na mi morto lo mi sigui stima bo, abo so abo so ki dia lo mi tin honor di caricia bo cu mi amor sinti bo dolzura di un sunchi calor ay mare ta benochi mes ay mare ta bo ki homber mi por entrega bo tur mi corazon ki dia lo mi tin honor di caricia bo cu mi amor sinti bo dolzura di un sunchi calor ay mare ta benochi mes ay mare ta bo ki homber mi por entrega bo tur mi corazon cu enter mi alma cu enter mi vida ta asina mi ta stima ni ta bo so mas stima bo tur circunstancia e te na mi morto lo mi sigui stima bo abo so abo so ki dia lo mi tin honor di caricia bo cu mi amor sinti bo dolzura di un sunchi calor. Mare ta nochi mes, ay mare ta boki un bes, mi por entrega bo tur mi kurason. Na tardi, Boneiru ta bunita, ora solo ta baha, ora tur para ta kanta felis, promé ku nan bai sosegá. Na tardi para kant'i playa, un goso ta yena nos alma. Ta parse ku nos isla ta hala un rosea p'e yama p'e dia ayó. Pero atardi tambe tin tristesa, un dia ta yega su fin. Ta manera un parti di nos ta bayendo i hamas nos lo bolbe mir'é. Pero atardi tambe tin tristesa, ora un dia ta yega su fin. Ta manera un parti di nos ta bayendo i hamas nos lo bolbe mir'é. Ta manera un parti di nos ta bayendo i hamas lo bolbe mir'é. Dura tardi ta un tin un momento masha emocional riba di mi, verdad? Dura tardi. A yega e ora. Kantiki mochín. Ta keda pies di mus. A mi lant'é mei ton pasobra e kitara ta bon, e kitara ta stem bon. Pasobra mi toka e kitara ta stem no. E koki e ora nan tende nan tende ku ah toka kitara falso, e kitara ta stem pero mi ta tende bon mi tune ta traha. Pero e sona bon si. Pa. A yega e ora di despedí. A yega e ora di yama yo. Bai, bai trankilo, no yora mas. Dios kompañá bosnan. Ayo, oy, ayo. Den mi pensamento semper un tocó bo lo mi ta i na mi esperansa ku un dia nos dos lo ta semper felis. Bai min ke kòrda e soledat ku mi te sufri mi so di leu fo'i bo. Ai bai pero no bai largo bai bin bin dal un koffie mas bin pasa dal un koffie mas ke ta de bes en cuando. Danki pa e bishita danki pa e oportunidad pasa un feliz atardi pasa felis di fiesta mañan.